Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Hey guys, nyamara wa mafacto abweraso. Lero nkhani yomwe ndikufuna ndikambe ndi yakaidi. Pali nkhani ziwiri leroli. Funa tiunikirane pamepo. Uthenga uzipita kwa akuluakulu. Chifukwa munanena nokha kuti achinyamata afiti ndi ufulu. Okamba zomwe tikuona mwakuti. Nde ine guys unachungamo. Ondinena muzindinena, ine osaphunzira koma ndizikamba abicho mundu kuona kuti ichi guys sichikuyenda bwino. Okay, nkhani yale ndiye guys ndiye kuti ndi akaidi. Leloli yandipasa chidwi nkhani inake pamene kunali mwambo wa akaidi mukuzowa kaya kunkhatabe. Kumene kuchako guys zapezeka kuti wankulu wakume kuchako amadandaula pa boma lomwe lapitali kuti budget yomwe anapasidwa kumene kuchako ndiyomvetsa chisoni kwambiri. Ndiyomvetsa chisoni. Budget yomwe anapasidwa kumene kucha akuti anapasidwa budget yokwana ndalama 924 million yomwe anapasidwa 924 million. Pa 924 million pa anthu 2000 mwamva pa anthu 2674. Ndiyo tikaiwerengera tikaipanga divide ndama imeja munthu wina aliyese patsiku amadya ndama yokwanira 350 kwacha 350 kwacha patsiku. Okay, tili pankhani yomwe ndiye tinaliso ndi bila wa Kings and Queens wa jani uyu wa netball. Kumene kucha kunapita vice president. Atapita vice president omwe kuchako zapezeka kuti kumene koso amadandaula. Dandaulo lake linali lokuti boma lapita analipempha ndama yokwana 2 billion kuti azithandizira timu yawo, matimu awo. Nkhani ya masewero. Koma zinapezeka kuti anapasidwa bwanji 1 billion. Mwamva imene anapasidwa ampira anapasidwa 1 billion. Ndiye kuti timu ili ndiye kuti munthu wina aliyese ku kampu amalandira ndama I think yokwana tikaiwerengesa popo akuti kwa anthu awo amalandira ndama yokwana 15,000. 15,000 yotosati pa mwezi akapita ku kampu kuja imakhala ngati ma allowance imene ichayo pasiku ku kampu. Okay, nkhani yanga ndiye kuti guys why kodi anthu akundende sawerengedwa? Munthu akangopita malo amene achawo sawerengedwa. Tikuziwa kuti umene kuchako ndikopasidwa chilango kokalangika. Koma guys nkhani ndiye kuti kungopita kumene kuchako ndi chilango kale chimenecho. Necho ngamu ndi chilango kale. Kungoti munthu wapita kumene kuchako ndi chilango kale. So chidwi changa chili apa kuti taganizani 350 nkaidi pasiku 350 ndenda imene ndi yachaka kuyamba 2024 mpaka 2025. Boma chonde mwakupemphani ene mwapasa 1 billion allowance imene yoyoti kukampu kwa akapita umene kuchapa siku azilandira ndama imene yoyo pamene ena pachaka mukwapasa 924 million pakaidi 2674. Ndiyo mukaidi wina aliyese patsiku akulandira 300 akudya 350 kwacha. Of course kumene kuja guys ndikolangidwa situkukana. Amene muli ndi nzeru kwambiri ya muzindinena kuti ayi okupusa mwakuti kupanda school andizoona. Koma guys malo amene acha sonena kuti wapita kumene kuchako ndiye basi wapita. Malo amene acha ndi awina aliyese. Ndipo wina aliyese malo amene achatha kukhalako. Boma chonde.Ganiziraniko. Monga ife achinyamata tikuyenera tiziyankhula na fesu.
monga ine ndiziyankhula ndikaona kuti zinthu sizikuyenda bwino sindiyankhula papa ndiye a vice president tili kunkhani ya Queens and Kings kumeko ku Bingu Stadium anayankhula kuti aonesesa kuti zinthu athandizepo chabwino kuthandiza nduko a vice president situkususani koma chonde mukamaganizira anthu amene chonde budget yambiri ipitiseniso kwa anthu amene ajasonda Malawi guys mala amene ajandi a munthu wina alisatha kupita ndipo suganiza kuti kodi ndafikako bwanji. Of course kuli anthu olakwa komanso kuli anthu osalakwa koma onsewo ndi Malawi ndiponso amavota vote osati mavota anthu omwe tili kunja afe toka ayi amene ajaso amavota nawo ndechonde boma mokupemphani ganizirani anthu amene ajaso ndi Malawi ngati ife tomwe toseve ndi Malawi. Andiso china ndi chakuti kumene kujako guys mwina kwa amene simunapitenu mutakumayankhula koma kwa amene anapondako malo amene ajawo akuziwa ma toilet guys kumene kujako siwa ma toilet kulibe chabwino ya kumene kujako ndikolangika situkukana koma kulanga kwake osati mpaka munthu kugona apa pompa toilet pompa nkozo munthu wafika umene uja wamangidwa kuli mpanda kumene kuja ndiso apolisi amakhala paliponse sungathawe chonde pempho langa ndi akuti bwanji kumene kujako ngati kuli ma toilet fuka ena serious unejo ngamene kujako anapita mpaka kubwera sakudziwa kuti kuli toilet kapena kulibe bwanji mutayesesako kuti kumene kujako kumanga ma toilet abwino chifukwa kumene kujako so anthu aja amalangika koma ndi Malawi taganizirani anthu amene aja chifukwa munthu ukangopita kumene kuja kumangokhala ngati kuti suli ku Malawi uli dziko lina si ku Malawi maona pena so kumene kuja umakhumba kuti bola kuti angofa maona atimapita kumene kuja kuti mukati sinthe koma kusintha komwe mumatipange umene kuja tikangopita umene mumakhala ngati kuti chiwerengero cha ku Malawi kuno basi mwachipatula kuti anthu awa osawerengere koma mukamawerengera Malawi mumawerengera so ndi anthu amene aja ndechonde boma aganizireni chonde mokupempha mukamaganizira za masewero pempho langa ndi kuti mukamaganizira azamasewero chonde aganizireni niso akaidi amene ajaso ndi anthu ndi Malawi amavotaso ndikuziwa mumandinena amene mukuona kuti sindiyankha zomveka ya ma comment muzitukwanani I don't care ndilibe nazo ntchito ine ndi wosaphunzira ndibe nazo ntchito koma ine ndizibwera pano ukamba chilungamo chokhuza Malawi kuti Malawi athu akhale wabwino fuato sefe ndi Malawi tikuyenera tizikondana Malawi ngati ukondana Malawi ndeti dziko lathu lipita patsogolo koma ngati tikuyika nsanje kuti zabwino zonse zikhale zanga Malawi sangapite patsogolo ndechonde boma a vice president ndapezerapo mwaipoti munayankhula kumene kujako kuti muthandiza muyang'ana bwinobwino kuzamasewero boma lapita linapasa anthu amazamasewero kuti cha 1 billion ndiyo mwana apasa pamene boma lomwelo lapita lomweli kwa anthu akaidi akunthende anapasidwa 924 million 924 million pamkaidi wina aliyese patsiku amaja 350 kwacha. Just imagine and imagine. Do you think I think guys this is not fair? Unejo ngamboma tithandizeni po athandizireni anthu amene Malawi tiye tikhawo kondana zinthu ziyenda bwino Malawi koma tikakhala akaduka kuti chilichonse chikhale chathu osaganizira ena Malawi sangatukuke tikuyenera tiganizirane okay tikuyenera tikondane kukwanana kwake ndikumene kunganizira nzanu kuti iye uja nditakha kuti ndine andiso Malawi amene aja si munthu omwe uli kunja iwewe wosapita ku ndende nkumati aya mwakuti kumayankhwa zopusa umene kuja guys nkwa wina aliyese muziwe zimezo ndati apamene popo zikomo kwambiri. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani.
Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.